Nyob zoo na, tam sim no ces yuav coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws mus nrog kuv saib ib khub niam txiv ntawm no, tus txiv coj tau ib tug niam yau los lawm na. Cov neeg kuj tuaj coob coob kawg nkaus li na, tus loj tus yau, tus laus tus hluas, poj niam txiv neej los tuaj coob tshaj plaws li na. Tus niam loj yog tus txheem tus pa pem lub qhov rooj pem no na, ces tus sawv ntawm nws ib sab ntawd ces yog nws tus me tub na, nws tus tub hlob. Ces neeg kuj tuaj coob coob li qhov peb pom ntawm no na, ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Tus txiv yuav niam yau ces yog tus tab tom nce mus saum no na, tus hnav tsho xiv xiav nce rau saum tsev saum no lawm. Ces nkawd ib niam txiv los ua tsheb ntxeev me ntsis ces raug tus niam sab ceg thiab sab tes taub hau to sab sab kawg nkaus li na. Ces xyov tus txiv xav li cas ces ho mus coj tau ib tug niam yau los thiab. Ces tus niam yeej tsis kam nkag rau hauv tsev li na, tsis pub tus niam yau thiab tus txiv nkag rau hauv tsev li, yuav cia sib tham kom tag mam li cia nkag no na. Cia seb lawv ho yuav sib tham li cas seb tus niam loj ho puas yuav kheev tus txiv coj tus niam yau nkag rau hauv tsev na. Yeej tham ntev loo yeej tsis pub mus hauv tsev li. Tus niam yau zaum rau sab nrad lawm ces tsis pom tus niam yau na, ib co saum no pom no los kuv mam li ho qhia rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws tau saib. Tus niam loj mas chim tshaj plaws li na, raug tes taw sab sab ua tsis tau li cas li na. Tus txiv ces kuj ho tsis ua cas, raug sab tes me ntsis me ntsis li qhov uas peb txhua leej txhua tus pom xwb na. Neeg mas tuaj ntsoov coob tiag tiag. Tib co poj niam coob li coob xwb na. Tus zaum tom no ces yog tus niam yau na, tus txheem pob tsaig hnav tiab xiav no ces yog tus niam yau. Tus txheem pas luag luag tom no ces yog tus niam loj na. Lub ncauj lam luag xwb siab quab dhia li os. Tus txiv ces mob sab tes li qhov peb pom ntawm no na. Mob mob sab ceg ces tsis pom qab li cas na. Tus niam loj ces mob mob ceg na, mob mob ceg txheem ob tug pas zoo li no xwb, sab ko taw txhauj thiab pob hauv caug to tag li ntawm no na. Chim siab tshaj plaws li os peb ib tsoom poj niam Hmoob. Hais txog tus txiv yuav niam yau ces peb cov poj niam ces yog cov mob siab tshaj plaws li na, tuaj coob coob ces tuaj saib tus cov txiv yuav niam yau xwb na. Tus niam yau ces zaum rau ntawm lub tog ntawm no, cov poj niam ces ntsaum coob coob kawg. Nyab Tooj, nej tuaj lug puas tag los nej yuav lug? Eb, vam nej lug os. Es li tsis thaj vam lug. Tsam no ces tus niam yau xav xav lawm na, tus niam yau khiav na. Tus txiv nkag rau hauv tsev ces tus niam khiav nram nroos pais li na. Khiav ceev ceev. Tab tom mus raws na, tus txiv khiav tuaj mus caum na. Khiav rau puag nram kev tsheb lauj, neeg mas khiav pliaj liab vog rau puag nrad na. Qhov no tsis yog hais tias ua movie na, qhov no yog tiag tiag li os cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces tus txiv twb rov qab tuaj mus coj lawv tus niam yau los na. Tuav tes rawv xwb yeej tsis pub tus niam yau mus li. Coj rov qab los txog puag nram no na. Lam muab yees yees li no rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua tus ho tau saib los thov nej ho zam lub txim thiab es ho tej qho tsis zoo los ho zam lub txim pub rau kuv thiab na, ib tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus.